Ya Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah. Ya Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah. Antum habibuna, antum mursyiduna, antum mudiruna fi ma'hadina. Antum habibuna, antum mursyiduna, antum mudiruna fi ma'hadina. Ya Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah. Ya Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah. Antum salafuna, antum madaduna, antum imamuna. Ya Syekhana, antum salafuna, antum madaduna, antum imamuna. Ya Syekhana. Ya Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah. Ya Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah. Antum tabibuna, antum qulubuna, antum sadatuna. Ya Ustadzana, antum tabibuna, antum qulubuna, antum sadatuna. Ya Ustadzana. Ya Syekhana, ya Syekhana. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير البرية وعلى آله وأصحابه ذوي النفوس الزكية. أما بعد. Pertama-tama marilah geutanyoe mengucapkan puji dan syukur kehadirat Allah, yang mana dengan signyalah bak uroe nyoe setelah padub na dua hari itu, nah. Setelah 2 thon siteungoh ka berjalan pembangunan dan pengajian di Dayah Arauhul Mudi Al-Aziziyah, Mudah-mudahan uroe nyoe ka dapat geutanyoe rasmikan. Nyoe teumasok paleng cepat, karena na nyang 4 thon, na nyang 6 thon. Alhamdulillah, 2 thon setengah berjalan, ka na perencanaan untuk resmi. Kemudian, selawat dan salim marilah sama-sama geutanyoe limpahkan keu keibaan junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta seluruh para al dan sahabat beliau sekalian dan para ulama daripada tabi'in, tabi'at tabi'in, mutaqaddimin dan mutaakhirin sampai bak uroe nyoe. Nyang geutanyoe hormati dan muliakan para abu, ulama, ayah-ayah rohani geutanyoe nyang berhadir pada malam nyoe, wabil khusus Wahabiyah. Hék keu lagée nyoe. Wahabiyah sebagai mudir ureuëng weng-weng bawoe. Mudir nyan ureuëng weng-weng bawoe pembangunan dayah Rauhul Muhyi Al-Aziziyah. Para pemimpin nanggroe nyang na berhadir dan seluruh para santriwan dan santriwati, para peserta pengajian majelis taklim, baik muda, mudi, tuha dan tuhi. Karena dalam program peudong nanggroe Islam melalui sistem pendidikan, beuet harus meratai. Meunyoe tareubot nanggroe ka lheueh dua goe hana berhasil. Nyoe taci cara cok nanggroe hana karu-karu melalui pendidikan. Nyoe termasuk sistem penerapan dari MUDI. Karena ureuëng nyoe nyang woe-woe, salah satu kewajiban setelah belajar dan mengamalkan ilmu pengetahuan adalah nasru. Ilmu, amal, nasru. Nasru nyan bahasa Arab, artinya hambo. Ileumé nyang kana ka lheueh tapraktek dalam beramal, hambo keu masyarakat. Nyang tahambo dari aneuëk miet phon, dengan TPA-nya, belajar Al-Quran, belajar ilmu-ilmu dasar untuk agama yang terdiri daripada tauhid, fikih, dan tasawuf. Kemudian, muda-mudi harus tabina, tadidik nyan sebagai garda depan ikeue, ureuëng jak ikeue untuk peutheun dan peudong agama. Ureuëng tuha meunan cit payah beuet meunurot ureuëng tuha. Nyang han jeuet peusapat ureuëng tuha ngon aneuëk muda, nyan han jak buet. Harus pisah. Karena hinan na ayah, na abua, na apa, han paih ureuëng muda beuet. Nyoe mudah-mudahan ka geupraktek lé ureuëng-ureuëng nyoe nyang woe dari dayah untuk hambo ileumé. Maka dari laporan Abiya bunoe, alhamdulillah, ka berjalan dengan adanya majlis taklim dan adanya pengajian ureuëng muda dan ureuëng mudi Karena teudong saboh nanggroe kombinasi daripada peuet boh faktor, peuet boh pilar. Dalam hadis neukheun lé Rasulullah, "Qiwamud dunya arba'ah." Taméh nanggroe peuet boh. Meunyoe taméh agama, seumayang. Hana seumayang, hana apa idong laén. Taméh, teutapi meunyoe pakat peudong nanggroe, kalon ilée taméh ka siap, meuhan han idong. Singét, na saboh taméh singét, dua boh singét jihan timang, beupeuet. Karena jihan peuet, kiri, kanan, muka, beulakang. Beuna peuet boh taméh barô kong. Nyang peurtama sekali, ilmu ulama. Dikeue, untuk peudong nanggroe harus beuna ileumèe daripada ulama yang merupakan ilmu khas di bidang agama. Karena dalam hadis yang lain, Rasulullah geuanjurkan, "Kun aliman." Geutanyoe meumandum beujeuet keu ureuëng alim. Lagée masa Rasulullah, mandum sahabat beuet bak Nabi. Nyang geupeurunoe lé Nabi kon hanya agama mantong, karena Nabi mengerti seluruh bidang. Hana payah peurunoe, hana payah jak sikula, karena Nabi ilmu daripada Allah secara langsung, geukheun ilham, na juga yang melalui Jibril. Geutanyoe inoe hase lé. Na mantong ata nyan, teutapi payah saboh gampông, payah jak u Gunong Geureudong. Nyan pih meunyoe salah-salah jicok lé jén. Nyoe jinoe nyang beukeumbang ata nyan, ileumèe jén disangka lé ureuëng awam keuramat. Nyoe geutak hék. Karena kamoe teungku nyoe hana meupeulara jén, han deuh keuramat bak droe. Trok teungku nyang na peulara jén ka deuh keuramat, padahai geupakèk jén. Droeneuh hana muphom, nyang muphom kamoe teungku. Kamoe teungku kon ngon ulama mantong meumeungon, ngon jén pih na meumeungon. Jadi muphom. Nyoe nyang hék jinoe. Meunyoe masa Rasulullah, sahabat beuet mandum bak Nabi. Seluruh ileumèe geuajarkan, keucuali na cit nyang hana muphom lom, hana geupeurunoe lé Nabi, geuseurahkan keupada sahabat meunurot kabiasa. Karena neudeungoe-deungoe, "Antum a'lamu bi umuri dunyakum." Lheueh bak masalah peukawen keurma, keurma nyan hana muboh, meunyoe hana tapeukawen. Jadi bak kayèe dimeunikah ilèe barô na boh. Ureueng tanyoe awai na boh dudoe meunikah. Hayeue, tanyoe na geuboh akai lé Allah Taala, han tatem patéh. Meunyoe bak kayèe patéh, tipula keurma inoe. Tibak. Hase beuna bak inong agam. Na boh inong, na boh agam, beuna ureueng akad nikah lom. Ujong bak, cok nyang bungong agam, peuduek bak bungong inong. Meunan cit salak. Salak meuhana tapeukawen, hana si. Jinoe kana guru salak alumni MUDI, Teungku Muhammad Calok peue blang panyang droe nyan? Calok tinggai di Paya Guci. Paya Guci meuploh thon, meureutoh thon han item tho. Trok gobnyan até geupeutho ileumèe dari MUDI. Di MUDI nyan kon cetak ulama mantong, ureueng-ureueng peutho paya na. Pat geukalon bak almarhum Abon, Abon droeneuh, Abon Jineb, Abon jameun ka Abon jinoe, inoe ka that, meuleueh ka peue ka hana. Rata sagoe ka Abon kan. Paya di blang Masjid Raya nyan meureutoh thon. Hana tho-tho, sikhan u lueng teungoh hana tho meu-umu. Leumah pikeran Abon, gotong royong ngon ureueng dayah, limong lueng. Kana lueng, ureueng geutanyoe mè padang geucah naleueng bak binéh lôn, geulhô pajan peungeuh lôn, peungeuh binéh lagée geutanyoe ragom ôk na. Ôk ka panyang ka ragom, di ateueh mantong tinggai. Hai jak ie. Jadi lheueh peugleh lôn ngon gotong royong, geulakée teuk tanoh, tanoh wakaf na, tanoh nyang na po na untuk meu-ueh keu dayah. Hana berhasil meu-ueh karena uyok, nampom uyok basa Aceh, naleueng ka ék keuieng. Lheueh tacah, tagilhô, na ilop lam tanoh kon na, ilop di al, imeusoe. Tawoe tanyoe ibeudôh lom. Jadi pula padé ateueh uyok. Óh jak tuweueh naleueng padé-padé nyang beuet. Hana berhasil, gagal. Ilôn seunang that. Meunyoe berhasil hana piôh kamoe mudi jak u Beulanga. Hana berhasil geupulang di tanoh keu ureuëng po, geuh that seunang ureuëng po kana ukeue ka brok naleueng. Nyoe peungalaman geumé lé Teungku Muhammad Calok u Paya Guci, Dolah Paya Guci. 12 thon gobnyan geudidik masyarakat, akhirnya dilét. Inoe na reuncana lét. Na nyang 6 thon, ureuëng Tangse sendiri, Walid Jafar lé nan dilét. Karena ureuëng hana siap untuk menerima pembaharuan. Karena udeb dalam jahé barokon, ka mangat hana seumayang, mangat piep rukok, piep ganja, piep wala ka piep dum. Lawét nyoe kan, duek bak jambo jaga, peugah keu po nyoe, peugah keu po jéh. Nyang gob mandum hana beutôi, nyang beutôi droe geutanyoe. Ijok bu bak geutanyoe pih han ék tapeubuet. Nyan keubiasaan geutanyoe. Trok teuk ureuëng mé pembaharuan geupeurunoe tauhid, nak taturi Allah, geupeurunoe fikih, nak taturi teuh sah bateue ibadat, teuh syarat, teuh rukon, geupeurunoe tasawuf, nak berakhlakul karimah. Peunyakét nyang hana gét bak até beuh pasoe nyang gét. Terjadilah tantangan. Nyoe sinoe meunurot 2 thon siteungoh ka berjalan, gohlom deuh reuncana lét. Alhamdulillah. Nyoe cerita di tempat nyang ka jadi. Karena almarhum Abon geumaaf, geuamanah bak lôn uroe jih, meunyoe na trok ureuëng jak lakée guru untuk dayah nyang ka na di bawah yayasan, di bawah peue takheun nyan, panitia, han geubri jok guru. Karena masa Abon kan ka peungalaman han sinkron antara teungku nyang tapeuduek bak dayah deungon panitia. Di teungku peureulée bola lampu. Han jeuet seumeubeuet, bola lampu ka putôh. Di panitia pintu gerbang. Kan jiôh that ilôn. Gobnyan peureulée peuleumah dayah nyang gobnyan pimpin panitia pintu gerbang gét that. Di teungku bola lampu peureulée geupeubuet aneuk miet. Geusuet péng langkée hana mungken, karena teungku biaya hidup bak ureuëng maté. Ya. Meunyoe na ureuëng meuninggai, meunyoe na jak eu pih. Meunyoe Muhammadiyah, ha, jak eu teungku. Tapi keudroe jih. Seumayang laju, lagée nyan sabit-sabit di lom lam uruek, ibeudôh iwoe ka habéh. Meunyoe ureuëng beuet, jak kalon teungku dong imum. Nyan le bacut seudeukah. Padub na, 20 peue 50. Nyan diikot 'oh limong, rata ju 'oh limong. Kemudian teungku na tugaih keudua, deuh seuleusai tanom manyét, na talkin. Teungku imum ka keu-ot keudroe, meunyoe na teungku, takot harôh teungku. Ka pulang bak teungku, ka tamong lom hinan. Ya, kemudian meunyoe na boh kafarah seumayang, tahlil, keumiet kubu lom, 8 malam, 8 juta. Nyan biaya kamoe, biaya hana tupat. Meunyoe tasuet atah langkeh tajak bloe bola, ka bangai teuh. Ureuëng maté jareueng. Kan ka han berhasil, nyoe contoh. Hana sinkronisasi di antara panitia dengan pimpinan dayah. Meninggal almarhum Abon, lôn ateueh amanah nyan susah. Karena na trok ureuëng panitia nyang ka lheueh na dayah lah jilakée teungku. Lôn langgahi Abon, nyoe hinoe lôn salah. Bak lôn peutimang panitia bunoe lôn jok Tapi na masa, peue masa ikheun, 3 buleuen kalon di teungku cocok ngon panitia, kalon lé panitia cocok teungku nyan, meunyo hana cocok pulang. Peue masa ikheun nyan? Masa pantauan. Oh, pokoknya nan ni. Masa kalon jeuet pakai ngon han jeuet pakai. Nyang teujadi di lapangan, teungku seubeuna jih han ék geudong, geuiem hana geulapor. Panitia pih hana jeuet geupakai, teungku nyan geuiem hana geulapor hingga jalan. Setahun, 2 tahun, 4 tahun, barô ka han ék theun meulapor. Kon ka gét jra teungku bunoe 4 thon ka. Na nyang sidroe po. Sidroe po ka limong goe gantoe teungku. Di Mudi han teubi lé, jinoe ka geujak u Blang Bladeh. Aléh kiban hana lôn tu'oh. Nyan hana panitia, sidroe po. Meupanitia ramé susah, sidroe po tapike bagaih susah. Gobnyan peureulée peugét pageue di teungku balée saboh teuk aneuk miet 80 han lé saboh balée. Meubuleuen, meuthon, hana. Nyoe cerita kejadian di lapangan, meunyoe tajok teungku untuk panitia nyang ka na dayah akhirnya karu. Leumah teuk pikeran laén, atra amanah abon ka teulangkahi, leumah pikeran barô dinoe. Soe-soe nyang trok jak lakée teungku, balek lakée, dayah lakée keu Yayasan Al-Aziziyah. Ladôm teukeujot, karena ka tabalek lakée, barokon geulakée teungku tajok. Jinoe dayah lakée keu yayasan, kon keu lôn, keu Yayasan Al-Aziziyah. Gobnyan panitia yayasan bubar. Hana lé jeuet berkutik teuntang dayah nyan, kamoe nyang atô langsung. Nyang phon uji coba dayah Supeng. Dayah Supeng nyan ka meuploh thon padit droe gantoe guru hana jalan. Dalam keadaan hidup, hidup mati, pu mati, mati hidup. Lé panyang, ulé. Teupeugah teuk phon lakée. Ka lheueh na surat mandum, tinggai geuintat teuk surat penyerahan tanoh yayasan. Meunyoe kheun jinoe pu aset. Aset dayah. Bak geujak trok keudeh meurumpok sidroe teungku, lheueh pat geubeuet teungku nyan geucako-cako ka geutem, bubarlah atra program kamoe hana jadi. Nyoe jinoe hana teupeu, soe na teupeu, mantong u lampu pu kalon. Nyang dudoe na saboh teuk, mungken neuturi Haji Anwar Meugiet. Na dayah, na ureuëng seumeubeuet. Di ureuëng seumeubeuet nyan sira geuseumeubeuet meupikeran geupeudong ata droe, geuteumé tanoh, geupeudong laén. Ka kosong dayah nyan. Nyoe nyang ka berhasil, ka kamoe cok. Ka udeb jinoe. Na ureuëng nyang mengajar bahkan kon ilmu agama mantong, ka lheueh S2 boh S1. Padub boh S ka geujép meunan. Ureuëng sekitar nyan cit ka lheueh geukuliah mengajar. Nyoe baru-baru nyoe di Sabang. Sabang na sidroe anggota DPR dua periode. Na péng aspirasi han geubi keu ureuëng laén. Geukelola keudroe, geubloe tanoh, geupeugah bangunan, geumita teuk ho geujok. Karena aneuëk hana ibeuet mantong bak Ummu Aiman, Walid. Hana teuho jok, aneuëk mantong ubeuet. Lheueh na goe peuleumah hom, ka geujok keu kamoe. U Yayasan Al-Aziziyah. Lôn hana trok lom. Nyang tanoh luwah, bahkan jeuet geubloe lom karena mantong aspirasi. Nyoe aspirasi na beutôi. Beutôi. Ha? Ya, ya, ya. Karena trok that inspirasi. Kamoe dayah nyoe ka apak bacut ilmu. Hawa ada kheun. Na itu pulé ureuëng jeuet, tapi ya. Takheun salah. Nyan nyang keudua ka berhasil. Nyoe keuh droeneuh nyang na dayah-dayah nyang ka maté, meunyoe sepakat neuseurahkan keu Al-Aziziyah, insya Allah kamoe cuba udeb. Karena meunyoe tajok pimpinan belum tentu udeb, karena tergantung masyarakat lagée haba bunoe, aneuëk miet item beuet, ureuëng muda mudeb. muda-mudi item beuet dan ureuëng tuha, ureuëng beuhi bih item beuet. Pakon meunyoe lagée nyan tabeuet, bisa tacok nanggroe keu nanggroe geutanyoe. Ureuëng nyang ka lheueh beuet ka meungerti agama. Ban saboh rumoh ka beuet. Meunyoe hana beuet, cuma aneuëk miet beuet, aneuëk miet geupeurunoe doa pajoh bu bak TPA, watée pajoh bu hana iab bu aju ilée. Baca doa. Abang ih nonton ngon kakak, mak pih ngon abu nonton peue ka ipeulaku. Barokon ta ab bu aju ka baca doa. Hana sinkron. Meunan cit watée seumayang, aneuëk miet nyang ka na didikan bunoe dibeudôh tuboh di seumayang. Abang ulôn nyang ka kawen nyan hana beudôh-beudôh laju. Mak ngon abu pih ka batuk-batuk, ka sakét-sakét, hana beudôh. Nyang gét ban saboh rumoh beuteudong jamaah watée seumayang. Tho keu imum nyan ka latih eunteuk, meunyoe jeuet abu, abu, meunyoe hana abu, ka aneuëk miet keu imum. Karena kosongnya jamaah di rumoh hana gét ureuëng geujak u masjid. Nyoe bak salah lôn eunteuk. Meunyoe hana terikat deungon masjid, ureuëng hana terikat ngon masjid, imum kon, sapeue kon gobnyan idéh. Meunyoe geujak gobnyan u masjid, hana soe peugét jamaah di rumoh, nyoe gét di rumoh. Tapi mandum alasan tu hana lé ureuëng jak u meunasah. Beungéh teungku imum geulot nyoe gara-gara Abu Mudi jak peugah haba di sini, ka soe meunasah. Nyoe lôn peugah meunyoe sok kosong di rumoh. Karena di meunasah di masjid na ureuëng laén nyang hana begitu terikat dengan rumoh. Rumoh ka Islami, ka udeb secara Islami karena mandum ka na iéleumé, gampông Islami, kemukiman Islami, kecamatan Islami, hol kabupaten kota Islami, provinsi Islami. Islami nyang keuh ka ta-amai meunurot iéleumé nyang bersumber daripada Islam. Ka nanggroe Islam nyan hana peue tarék bendera hari. Ho-ho nyang tajak ureuëng ka Islami, makan minum secara Islam, berpakaian secara Islam, beribadat secara ibadat nyang sah. Nyoe keinginan nyang na pakat. Hana bloe beudé lé, hana tamtung lé, cuma a'udzubillah. Dengan a'u bisa teudong nanggroe Islam. Nyoe keuh nyang timbul bunoe ilmu ulama. Tiang negara adalah ilmu ulama. Nyang keudua, ka trép sangat. Adlil umara, keadilan pemerintah. Nyoe nyang hék. Meunyoe mantong ureuëng nyoe, nyoe lakée meu'ah, peugah ubena aju kat, sabab peugah keu gob barang ka soe jeuet kan. Nyoe mantong ureuëng nyoe mat nanggroe, nyoe keu lagée nyoe. Péng aspirasi na keu dayah, tapi mawah. Meunyoe keu lôn hai jeuet jok, hai jeuet lakée, fi sabilillah hai jeuet lakée, maka hai jok. Tahe mantong deungoe gob krang-krung-krang-krung tu ka bilék. Pane péng aspirasi, tapi mawah ai pula. Nyoe kai pergu, bah. Kai pergu. Karena le that lakée. Ureuëng nyan iweuek-weuek, ureuëng nyan le that meunawah. Kai pergu. Ada di gubernur hai cok meunawah, oh, mana teutuoh nyan. Kadang ka le that péng pruet ka rayeuk bacut galak. Nyoe nyang susah. Pajan masa gét nanggroe tercapai adilnya pemerintah, jih aneuëk nyang teungoh tapeubuet bunoe, jih di Mudi ka lôn peusikula, ka carông singoh. Jinoe hana pakai lom. Baru sarjana, baru selesai doktor, hana jipakai lom. Harus na pengalaman kerja mupadum thon baru jeuet taculok. Ho taculok jalur nyang lagot ureuëng nyang na agama. Di dalam pemerintahan keunan dinas syariat Islam. Pulang rumoh péng nyan, Baitul Mal, keunan Kementerian Agama. Nyoe lôn peugah bacut keunan droen ureuëng jinie. Abon kan ureuëng jinie. Nyang na neuteupeue lé droeneuh abon geupeuhareuem jak sikula jameun. Na neutukon, "Bék leupah lôn jak lôn." Karena meunyoe leupah lôn jak sikula, hana soe pimpin dayah. Nyang lagèe lôn, nyoe ureueng laén le that. Karena Aheun Abon beulôn pimpin dayah ukeue. Geucaroh teuk Teungku Razali até geuplueng. Ilôn meutheun bak walét lôn gampông. Sikrek geukheun, puwoe surat idin Abon barô jeuet jak. Pané teuma. Teungku Razali geucue takée. Ilôn han trok até. Maka gobnyan berhasil jak sikula dan geuteumé duek bak Kementerian Agama dan Ketua NPU. Tapi bak droeneuh nilai keusoe lheueh. Nyan hasil jih. Gobnyan keu peugawai, na moto-moto peumeurintah BL mirah. Habéh tugaih icok pulang. Ilôn ka ijok di saboh BL mirah. Tapi hana jeuet keu masalah karena ka lheueh na laén. Karena nyang itam, hana peue-peue ada ijok nyang mirah. Hareuem jak sikula masa Abon dilée karena peunilaian Abon dayah gohlom sép. Geuburu, geucetak kader untuk peudong dayah. Woe Leteng nyang phon Abu Luangen, nyan Leteng phon. Teungku Gani Cok Kupiah, ayah Teungku Ed di Tingkon peugöt dayah. Cuma Abon hana geujak rasmi gura that. Seulama udeb Abon nyang na geujak rasmi dayah dua boh, Luangen dan di Geudong. Di Geudong maté, Luangen udeb. Meunyoe lôn hana lôn tu'oh bileueng lé ka lheueh, hana payah bileueng lé. Cuma hana janji pih rasmi nyoe karena siat geujak. Meunyoe nyang han geujeuet jak, han geujeuet peugah haba, aman sampai akhirat. Karena sikrek lôn teubiet amanah, woe su mubeut kon rasmi. Nyang peunteng woe seumeubeuet, ureueng beugeutem beuet droeneuh beuistiqamah seumeubeuet. Nyan amanah Abon. Soe nyang woe peudong balée manok kheun Abon. Balée manok dari trieng, nyan nam pu manok nyan saboh. Watée hana aneuk biet, beuet di ék manok, icok ék. Balée ék manok. Cuma trieng ka hana treb, rhah laju. Nyan jameun watée almarhum Abon hareuem jak sikula dayah gohlom sép. Pakon lôn peugöt sehingga droeneuh muskil lam ulée. Gurée geupeuhareuem, gobnyan ulok-ulok geupeugöt sikula. Saboh watée, Abon mantong galak geumé-mé moto, han geubi mé bak lôn. Ya. Lôn duek di sampéng, karena lôn mat péng dayah kheun Abon. Jak bloe barang bangunan u Bireuen. Na dua boh peurtanyaan, saboh hana lôn peugah, beungéh neuh keu lôn. Nyang saboh lôn peugah mantong. Pakon Abon Tanjongan, Abu Muhammad Amin, geujak duek bak kantô urusan agama 8 thon sehingga maté dayah? Nyan peurtanyaan. Dayah di Tanjongan nomor 2 awai lheueh Mudi teuntang ramé dan teuntang teuratur beuet. Pakon jeuet peunteng that jak duek u kantô 8 thon sehingga maté dayah? Nyan peurtanyaan lôn bak Abon. Cuma hana saksi, malaikat nyang na beuet droe. Dua bak Abon, dua bak lôn. Ureueng hana dua lôn sagai, geukheun, "Peue kah? Ukeue payah tapike nyang duek di kantô agama beu alumni dayah." Nyan geukheun sikrek. Berarti na keuinginan bak Abon almarhum nyang duek di kantô urusan agama alumni dayah. Pakon lôn tanyong? Meuhan sabe kaco, sabe kaco, sabe karu. Karu bak mulai puasa phon. Di awak kantô jiyue preh peungumuman peumeurintah. Di teungku di gampông geuwiek-wiek hana jaroe, meukon awai teulat dua buleuen. Meunyoe teungku hana paih, teulat. Uroe raya meusigoe. Meunyoe teungku paih bacut kadang-kadang awai, uroe raya meusigoe cit. Jadi, geutanyoe nyang ikot peumeurintah 20 ureueng, di teungku bunoe 30, han sinkron. Meunan cit teuntang masalah zakeuet fitrah. Di kantô diyue boh péng, di gampông geuyue boh breueh. Meunyoe ka ureueng alumni dayah duek di kantô nyoe ngon teungku-teungku gampông ka cocok. Nyan keuh jeuet lôn peugöt sikula, karena lôn lanjutkan cita-cita Abon. Ureueng nyoe hana jiteupeue. Beungéh deuh lôn, alumni beungéh deuh. Abon geupeuhareuem sikula, idéh jak peugöt sikula keunan u dayah. Ka kheueh ulôn tantang, ulôn maju terus. Jinoe lôn kalon ka seungab bacut. Pakon leubeh 10 droe ka alumni sikula nyang lôn peudong di kantô urusan agama. Gohlom Jiék u tingkat kabupaten gohlom, kecamatan baru. Na kabupaten peue? Ha, bagian mé suwa na penyuluh. Ka jeuet lé. Untuk tamong dalam pemerintahan, barangkapeue jeuet. Asai ka sôk bajée teubai uroe, sôk sipatu, minyeuk Honda, hom utang lé. Nyang bloe sabon tu, hom lé. Nyan penting tamong dalam lingkungan nyan untuk masa depan. Nyan keuh nyang lôn peugah bak droen, jiôh that mantong. Supaya padum ploh thon teuk baru jeuet tapakék ureuëng nyang ka tabi izin untuk sekolah nyoe doktor ka peuet lé. Nyang alumni geutanyoe terakhir Teungku Saiful. Mulyadi, Saiful, tolong peuet nyang ka doktor. Nyan lôn ju kejar laju. Bi teubiet profesor. Karena lôn watée seumeubeuet di Universitas Banda Aceh, watée beungéh Teungku profesor liberal tu, lôn kheun, nyan neupreh keu meusiploh thon teuk, cék profesor di Mudi. Beuthat pala. Awaknyan jak buet bak Yahudi deh. Oh, peugah teuk boh-boh he kan. Di ureuëng geutanyoe geupike, nyoe ka profesor bidang agama mantong, mandum kon. Profesor macam-macam. Punya jurusan. Lagée jurusan ureuëng kuliah, geutanyoe tapike agama mandum-mandum jak meurunoe, hana teuntée ada agama pun hana teuntée beutôi kadang-kadang bak Yahudi. Untuk keunoe peugah keu barang peue mantong, hei, ka han jipaké jilbab pun cadar, cadar mahasiswi. Nah, meuteunamah apa. Nyan, ke depan untuk mencapai adlil umara harus peugah gantoe ureuëng nyang duek dalam pemerintahan. Hei, bacut, nyoe ka tiga kamoe keudua. Boh tingkat rayeuk, boh tingkat ubit, dinas-dinas nyan pih cukup gura. Nyoe di Banda Aceh gohlom digantoe. Ka lheueh disaring na padub droe gohlom berhasil dipilih. Nyan na ureuëng sot-sot lom keunan, na nyang ureuëng barô. Jadi, untuk mencapai keadilan pemerintah nyoe sukar. Selama gohlom terjadi perubahan dan selama gobnyan hana geupeugét pendekatan. Jinoe na dicoba oleh ureuëng dalam pemerintah peugét pendekatan dengan ulama. Kamoe yo takot jimeukat, lagée meukat watée kampanye na. Oh, lheueh ka lulus, ka jiduek dalam pemerintahan, jimeukat lom abu kana sajan kamoe. Buet droe, karena geutanyoe ka hana taéh sajan jih, ka hana tatumiet inan. Geutanyoe buet droe tawoe taseumeubeuet. Oh, ibu-ibu ka hana sesuai dengan yang diprogram dengan geutanyoe bunoe. Di atas namakan ulama. Peuék spanduk rayeuk-rayeuk tu beugandeng bupati, gubernur ngon ulama, program ulama. Nyoe hé. Meunyoe ubé buet, nyoe berhasil. Karena masa Rasulullah nyang lantik gubernur Rasulullah. Geuamanah peue nyang geuamanah. Sebenarnya nyang lantik pemerintah inoe adalah ulama. Ulama harus gaya teuk. Nyoe na kejadian daerah Pidie Jaya, gamba mantong salah dipeuduek jeuet keu masalah. Dipeuduek gamba calon bupati keuneuk ék lom, rot uneung, lôn rot wie. Na ureuëng tuha geupeusapat seupanduk banmandum geujak mé bak keutua Tastafi. Peue ka teupeulaku? Teukeujot teungku nyan. Geupike hana jeuet keu masalah. Rupanya bak ureuëng tuha nyan masalah rayeuk. Ulama rot wie, pemerintah rot uneung. Seharusnya ulama rot uneung, pemerintah rot wie. Jadi pemerintah geujalankan hasil kompromi dengan para ulama. Kiban talanjutkan pemerintahan nyang gét menurut bimbingan agama. Nyan baru. Maka lagée nyoe sabe. Meunyoe lôn kheun gata bacut, nyang duek lam pemerintah inoe kon pemimpin, penguasa. Pakon meureubot sampai nam kandidat, lapan kandidat, dikhem ramé-ramé that. Padahai nyan tempat yang bahaya, tapi pakon ramé that, karena ingin menguasai geutanyoe rakyat. Maka berlomba-lomba ureuëng. Meunyoe beutôi-beutôi keu pemimpin, Saidina Umar nyang meugeukheun, pemimpin rakyat adalah hamba rakyat. Kadang geuchik mantong. Nyoe damé rumoh tangga sidroe-droe ureuëng. Na trok ureuëng bak geuchik. Meunyoe ka itampa peurumoh nyan, peurumoh lé trok bak rumoh geuchik, teungoh malam jak tok-tok. Ka karu. Nyan tingkat geuchik mantong. Meunyoe beutôi-beutôi meumimpin, geutanyoe jeuet keu lamiet. Beudôh geuchik jak bak teungku imum, beudôh teungku imum jak bak kawa. Mé keuluwarga bunoe bak kawa. Padahai urusan geutanyoe, meukawen hana peugah geutanyoe uroe nyoe. Meukawen keudroe. Oh ka karu, ka tajok bak peumimpin. Nyang keu Saidina Umar, pemimpin rakyat adalah hamba rakyat. Jinoe kon pemimpin, penguasa. Ingin menguasai rakyat. Tingkat legislatif meunan, eksekutif meunan, pulang dah betul. Yudikatif, kaban mandum. Akhirnya, kedua bunoe, ilmu ulama, adlil umara, sakhawatil aghnia, pemurahnya orang kaya. Nyoe laporan teuntang dayah nyoe karena na soe jok eungkôt bunoe. Na soe jok rumoh tuha. Ya, rumoh tuha. Hana galak lé. Geujok dayah kamoe. Itu ngecet. Cet sinan padum bak warna ka gét. Nyan sakhawatil aghnia, pemurahnya orang kaya. Terakhir adalah dakwatul fuqara. Nyang gasien, nyang hana peujok doa. Nyoe teudong nanggroe. Saboh hana, lagée hana damé pembangunan. Tapi hana berhasil. Mudah-mudahan dengan ka timbul kekompakan, kesepakatan untuk bangun beuet dayah nyoe, insya Allah ke depan akan berhasil dan akan keluar kader-kader yang berdasarkan ilmu agama. Bak uroe nyoe, Selasa, tanggai 6 Maret 2018, bertepatan dengan 18 Jumadil Akhir 1439 Hijriah, dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, Dayah Rauhul Mudi Al-Aziziyah ka ulôn tuan resmikan, merupakan dayah cabeueng 199 daripada Al-Aziziyah. Demikian tausiah singkat daripada ulôn tuan, mudah-mudahan manfaat untuk geutanyoe banmandum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم أجرنا وإياهم من النار، ولا تجعلنا وإياهم حطبا من حطب النار. اللهم لا تعذبنا وإياهم وأنت غني عن عذابنا وعذابهم. اللهم اجعل هذا المكان مثابة ومباركا للناس. اللهم اجعل هذا المكان مثابة ومباركا للناس. اللهم اجعل هذا المكان مثابة ومباركا للناس. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واجعلنا من علمائك العاملين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين ونور قلوبنا بنورك يا الله يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا. وإنا نسألك حياة طيبة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للصالحين إماما، واجعلنا وذريتنا من علمائك العاملين، واجعلنا وذريتنا من عبادك المستحقين الجنة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا وإياهم عذاب النار، وأدخلنا وإياهم جنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إلى حضرة النبي سيدنا محمد المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ولكافة الأنبياء والمرسلين، ثم إلى ملائكة الله المقربين والكروبيين، ثم إلى أرواح ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وإلى سائر الصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين وتابعيهم بالإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى أرواح أربعة أئمة المجتهدين ومقلديهم في الدين، ثم إلى أرواح علماء العاملين وأولياء والشهداء والصالحين، ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وكل مشايخنا ومعلمينا وأستاذنا وأستاذاتنا ومن علمونا القرآن أجمعين، لهم الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.